EM Mongol Sing Timung amethang ahem chardon kachikim kachepaplang ajok Phongjangre arat aphan kelang kapangkre angthek ke chitim alan pejanglai anta kachonam unji ajakong avedetlo pusi Kursing Timung pen ningje. Karbi Anglong Autonomous Council aphan kilik apor nangkatebok bom ajok rong atok along setame rat chari asong amethang asong armu aphai kapa-ong ponji aphan bidi son 12 pen setame kethan kemun pen chenglok kecho kejun ason kipi kebai lasonsi thekponlong. Laso pen kedamtang Theripo niphai 31 arni lethot setame lakha 8 Hamren MAC constituency kaparlo Phongjangre pathu aklam along All Party Hills Leaders Conference mate APHLC atum pen arni kangsam porphai 2 pen mei ingnipon. Laso amei along alohi sarpo aman pen APHLC tiripi ameiphu J.I. Kathar, lakha 20 Vothatlangso LAC ameiphu Bikrom Hanse, APHLC lamjai sarpo anparta Hamren MAC constituency pen kethurdunji abangphu Angtong Ingti Kathar, APHLC tiripi pangrum chunbang Kursing Timung atum pen chenglok APHLC klemrappet atum chetodunsi ahokpet non BJP kachari aphuthak klardak lapen vaidak keme kaheno kechok kechokche aphuthak inut pen inut lamthe jairingti. Halapu ningkan 20 KAAC along Hamren constituency pen kangnidun EM Mongol Sing Timung setame abe asai kapadothipji along lamthe kejaidun ke BJP rat chari asong pen Phongjangre ahavar arat aphan pe kar-om chitim alang hemso anparta tovar me lapen mesen kejun alang kipi pachingbar nangji pusi Habe Enghi ahin pen lamthe longpon. Kursing Timung pen lamthe kejai ahut EM Mongol Sing Timung amethang ahem chardon kachikim gari motor kachenam pen Phongjangre ahavar arat akisung kaningri alam anke panungkup ajok chitim alan pejanglai anta kachonam unji aphan ajakong avedetlo pusi Timung asangho pen arbokpon. Ahem abangke non anta ilitum atovar pen chenglok, ilitum si kachelang avarsai pen chenglok. Mohetan nelitum Vothatlangso pen Hamren vanglo. Nelitum tovar nangchethan mo vangbomlo. Hamren ta non ke tovar mesenlo, pu chuneng along, chuneng mane chu along ke chethanlo, asapso panai lirlo. Anke laso alamthe Hamren ta non ke tovar mesenlo pu elamthe chuchi angko non pi vang heno chulo. Are alamthe abangke Hamren ta non ke tovar mesenlo le pu elam chuchilang nanghen anlo non ke. Chiripik nangkokpo. Matha peme nangkokpo. Komat amonit si koson ma pu labangke ingsai nangkokpo. Nangtum ta film langlang ke di cinema he. Cinema along gunda pen hero pu do ke di. Rong along ke main part pu do pu he, main part pu thekthepo, main pal pu ta pu pu bon he. Di, hala main part pu pu thekthepo, main pal pu pu. To. Joike alam pen ke akeme thelo lapu he di, hero lapen pu ke gunda. Hini do do do. Lasi cinema kelangdun ahut ke ilitum pang thekthek ke di. Hala gunda abang hero aphan teng ber amek pato ek lo pute ai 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 pu ke di. Ining he. Komantu si kehai pu ma hala he hero abang pu itum mathadun ke di. Mo hero abang, hala hero abang, akeme abang, hala keheno aphan thengchok pen jongsi pangsamrilo pulotangte chehokdunpo ke di. Bangso APHLC pen mei kangni along BJP lapen Congress atum chepa-okdunsi ansose APHLC ajakong kangtang ponthuji angring do. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.